Kumusta ka diha? Kumusta ka diha? How are you there? Nakatulog ba ka og tarong? Nakatulog ba ka og tarong? Did you sleep well? Nagmata na ba ka? Nagmata na ba ka? Are you already awake? Duka pa ko. Duka pa ko. I'm still sleepy. Nakakaon na ba ka? Nakakaon na ba ka? Have you eaten yet? Nakaluto na ka og panihapon? Nakaluto na ka og panihapon? Have you already cooked dinner? Magluto ko og pamahaw. Magluto ko og pamahaw. I'll make breakfast. Gusto ka og kape? Gusto ka og kape? Do you want coffee? Naa kay ganahan ipapalit? Naa kay ganahan ipapalit? Is there anything you'd like me to buy for you? Kumusta imong paminaw? Kumusta imong paminaw? How are you feeling? Mas maayo na akong paminaw karon. Mas maayo na akong paminaw karon. I'm feeling better now. Gikapoy ka? Gikapoy ka? Are you tired? Lami kaayo ang imong luto, babe. Lami kaayo ang imong luto, babe. Your cooking is so delicious, babe. Kumusta ang imong trabaho? Kumusta ang imong trabaho? How was your work? Busy kaayo ko karon. Busy kaayo ko karon. I was busy today. Maayong pag-abot sa balay. Maayong pag-abot sa balay. Welcome home. Naanak ko sa balay. Naanak ko sa balay. I'm home. Nalipay ko nga nakauli na ka. Nalipay ko nga nakauli na ka. I'm glad you're home. Gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo. I missed you. Unsay panihapon? Unsay panihapon? What's for dinner? Ako ang magluto karong gabi. Ako ang magluto karong gabi. I'll cook tonight. Andam na ang panihapon. Andam na ang panihapon. Dinner is ready. Mangaon na talab. Mangaon na talab. Let's eat, love. Lami kaayo ning pagkaon. Lami kaayo ning pagkaon. This food is so delicious. Salamat sa pagluto, Pirmi. Salamat sa pagluto, Pirmi. Thank you for always cooking. Ako ang manghugas sa mga plato. Ako ang manghugas sa mga plato. I'll wash the dishes. Pwede ko nimo tabangan? Pwede ko nimo tabangan? Can you help me? Unsa akong matabang nimo? Unsa akong matabang nimo? What can I help you with? Manglimpyo ta sa balay. Manglimpyo ta sa balay. Let's clean the house. Pwede nimo ilabay ang basura? Pwede nimo ilabay ang basura? Can you take out the trash? Ako na ang bahala. Ako na ang bahala. Or, ako na ang mubuhat. Ako na ang mubuhat.
I'll do it. Kinahanglan ta mamalit og grocery. Kinahanglan ta mamalit og grocery. We need to go grocery shopping. Mangumpra ta. Mangumpra ta. Let's go shopping. Kinahanglan ba ta og bugas? Kinahanglan ba ta og bugas? Do we need rice? Hapit na mahurot ang stock. Hapit na mahurot ang stock. It's almost out of stock. Unsay imong gibuhat karon? Unsay imong gibuhat karon? What are you doing now? Nagtan-aw ko og TV. Nagtan-aw ko og TV. I'm watching TV. Mutan-aw ta og salida. Mutan-aw ta og salida. Shall we watch a movie? Maayo na nga ideya. Maayo na nga ideya. That's a good idea. Maglakaw-lakaw ta. Maglakaw-lakaw ta. Let's go for a walk. Nindot ang panahon. Nindot ang panahon. The weather is nice. Init kaayo karon. Init kaayo karon. It's hot today. Nag-uwan. Nag-uwan. It's raining. Pagdala og payong. Pagdala og payong. Bring an umbrella. Pag-amping sa pagmaneho. Pag-amping sa pagmaneho. Drive safely. Pag-amping. Pag-amping. Take care. Tawagi ko unya ha. Tawagi ko unya ha. Call me later. Muli na ko dayon. Muli na ko dayon. I'll go home right away. Naghulat ko nimo. Naghulat ko nimo. I'm waiting for you. Gigutom ba ka? Gigutom ba ka? Are you hungry? Oh, gutom na kaayo ko. Oh, gutom na kaayo ko. Yes, I'm starving. Giuhaw ba ka? Giuhaw ba ka? Are you thirsty? Gusto ka og tubig? Gusto ka og tubig? Would you like some water? Busog na ko. Busog na ko. I'm full. Kinahanglan ka mo pahuway. Kinahanglan ka mo pahuway. You should rest. Maligo sa ako. Maligo sa ako. I'll take a shower. Ayaw pag mataog dugay kaayo. Ayaw pag mataog dugay kaayo. Or ayaw pag mata hangtod kadlawon. Ayaw pag mata hangtod kadlawon. Don't stay up too late. Unsang orasa ka matulog? Unsang orasa ka matulog? What time will you sleep? Giduka na ko karon. Giduka na ko karon. I'm sleepy now. Nakita ba nimo akong cellphone? Nakita ba nimo akong cellphone? Have you seen my phone? Asa akong mga yawi? Asa akong mga yawi? Where are my keys? Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. I don't know. Tabangan tika og pagpangita. Tabangan tika og pagpangita.
I'll help you look. Daghang salamat, Han. Daghang salamat, Han. Thank you so much, Han. Ayaw ka bala ka. Ayaw ka bala ka. Don't worry. Okay ra ang tanan. Okay ra ang tanan. Everything is okay. Pasaylo ako. Pasaylo ako. I'm sorry. Salamat sa pagsabot. Salamat sa pagsabot. Thank you for understanding. Gipasalamatan yun ti ka. Gipasalamatan yun ti ka. I appreciate you. Kugihan kaayo ka. Kugihan kaayo ka. You work so hard. Gipasigarbog yun ti ka. Gipasigarbog yun ti ka. I'm truly proud of you. Guwapa kaayo ka. Guwapa kaayo ka. You're so beautiful. Guwapo kaayo ka. Guwapo kaayo ka. You're so handsome. Gihigugmati ka. Gihigugmati ka. I love you. Gihigugma usab ti ka. Gihigugma usab ti ka. I love you too. Gimingaw na dayon ko nimo. Gimingaw na dayon ko nimo. I miss you already. Unsay mga plano nato ugma? Unsay mga plano nato ugma? What are our plans tomorrow? Anhilang ta sa balay? Anhilang ta sa balay? Let's just stay at home. Bisitahon nato ang imong mga ginikanan. Bisitahon nato ang imong mga ginikanan. Let's visit your parents. Maayo na paminawon. Maayo na paminawon. Sounds good. Ako ang mumaneho. Ako ang mumaneho. I'll drive. Pag-amping sa dalan. Pag-amping sa dalan. Be careful on the road. Mubalik ra ko dayon. Mubalik ra ko dayon. I'll be back soon. Magkita taon niya. Magkita taon niya. See you later. Salamat sa imong oras karon. Salamat sa imong oras karon. Thank you for your time today. Nalingaw kaayo ko karon. Nalingaw kaayo ko karon. I had a great day today. Salamat karong adlaw. Salamat karong adlaw. Thank you for today. Malipayon kaayo ko. Malipayon kaayo ko. I'm so happy. Swerte kaayo ko nga naa ka. Swerte kaayo ko nga naa ka. I'm lucky to have you. Malampasan ra nato ni nga magkauban. Malampasan ra nato ni nga magkauban. We'll get through this together. Maayo ra ang tanan. Maayo ra ang tanan. Okay ra ang tanan. Okay ra ang tanan. Everything will be okay. Dili nagyud ko kahulat ugma. Dili nagyud ko kahulat ugma. I can't wait for tomorrow. Mag-unsa ta sa atong anibersaryo. Mag-unsa ta sa atong anibersaryo. What are we going to do on our anniversary? Mag-date ta karong Domingo. Mag-date ta karong Domingo. Let's go on a date this Sunday. Manglaag ta sa mall uban sa imong pamilya.
Manglaag ta sa mall uban sa imong pamilya. Let's go to the mall with your family. Mutan-aw ta og sini. Mutan-aw ta og sini. Let's watch a movie. Maghigugmaay ta kanunay. Maghigugmaay ta kanunay. Let's always love each other. Malipayon ko kung kuyog ti ka. Malipayon ko kung kuyog ti ka. I'm happy when I'm with you. Ganahan ko nga kuyog ta pirmi. Ganahan ko nga kuyog ta pirmi. I want us to always be together. Malipayon ko kung kuyog ti ka. Malipayon ko kung kuyog ti ka. I'm happy when I'm with you. Amping sa trabaho. Amping sa trabaho. Take care at work. Tiksi ko kung makauli na ka. Tiksi ko kung makauli na ka. Text me when you get home. Tawagi ko kung kinahanglan ka og tabang. Tawagi ko kung kinahanglan ka og tabang. Call me if you need help. Ayaw kalimot og kaon. Ayaw kalimot og kaon. Don't forget to eat. Nindot kaayo imong pahiyom. Nindot kaayo imong pahiyom. You have a very beautiful smile. Nalipay ko nga naa ka. Nalipay ko nga naa ka. I'm happy that you're here. Permiti ka madamguhan. Permiti ka madamguhan. I always dream about you. Naghinam-hinam na kaayo ko nga makita na ti kapuhon. Naghinam-hinam na kaayo ko nga makita na ti kapuhon. I'm really looking forward to seeing you soon. Dili na ko kahulat nga makita na ti ka. Dili na ko kahulat nga makita na ti ka. I can't wait to see you. Ganahan ko nga makig-istorya nimo matag adlaw. Ganahan ko nga makig-istorya nimo matag adlaw. I want to talk to you every day. Ganahan ko nga makadungog sa imong tingog matag adlaw. Ganahan ko nga makadungog sa imong tingog matag adlaw. I want to hear your voice every day. Palangga ti ka. Palangga ti ka. I love you. You are dear to me. Importante ka kaayo nako. Importante ka kaayo nako. You're very important to me. Pagpahuway kung kapoy na ka. Pagpahuway kung kapoy na ka. Get some rest if you're tired. Maghimo ta og daghang mga handumanan. Maghimo ta og daghang mga handumanan. Let's make lots of memories together. Mag-uban ta hangtod sa kahangturan. Mag-uban ta hangtod sa kahangturan. Let's stay together forever. Ikaw ang nakapalipay nako. Ikaw ang nakapalipay nako. You make me happy. Salamat kay naa ka. Salamat kay naa ka. Thank you for being here. And that's it for today. I hope these common everyday conversations between couples help you learn how to express yourself naturally in Cebuano. Try practicing these expressions with your partner, asawa, uyab, or even with a friend. Don't forget to follow for more Bisaya lessons. Check out our post on YouTube for some exercises and our short videos for more vocabulary. Mayong adlaw sa tanan sa sunod na sad.